Hpyen gumshem asuya hpe n ra shawng ninghkap n-gun madun ai hta, Wunpawng shani hpung ginjaw ni kawn mung shang lawm ai lam, shani hpung ginjaw komiti ni kaw na chye lu ai. Munghpawm Myen mungdan a hpyen gumshem ninghkap masing hta tengman ai lam hpe lu la na matu shani hpung ginjaw na n-gun madun hpung ni gawn hpyen gumshem ai lam hpe ninghkap n ra shawng ai lam, 2008 gawda tara hpe dawm kau na lam hte federal democracy lu na lam ni hpe lam hkawm hpyi shawn n-gun madun ai re hpe mung chye lu ai. N-gun madun lamang hpe awng dang hkra matut manoi galaw sa wa na matu mung masing jahkrat da ai lam nga ai nga nna, Wunpawng shani hpung ginjaw yungwi sub committee ningbaw Awng Ra Li tsun ai. Ndai ya anhte n-gun madun ninghkap ndai galaw ai lam gaw, ya hkrun lam galu ngu na anhte gaw dai hku myit yaw shada da ai. Dai majaw anhte Wunpawng shani hpung ginjaw kaw na gaw, ndai bat 4 hta 2 ya dai ram shang lawm na hku hkyen lajang da ga ai. Ndai lamang ni hpe mung, bat 4 hte bat 4, alang hte alang, anhte grau na tang du ai hku, galaw sa wa na matu anhte galoi mung, zuphpawng ni bai dung let, jahkum jahkrup let anhte mai kaja dik ai hku, ndai majan, ninghkap majan hpe awng dang hkra shang lawm ga, ngu na yaw shada nga ga ai. N-gun madun ai lamang hta, Wunpawng shani hpung ginjaw kawn masum lang shang lawm sai rai nna, ndai lang na n-gun madun ai lamang hta, Wunpawng shani hpung ni marai 100 jan sa du shang lawm n-gun madun sai lam, Myu sha pyen u shiga jaw la ai kaw na chye lu ai.